Rajen Terang, ASDC pen alangli ta doma. Doson Bro pune rang paprap dino. Malini Timungpi. Congress zindabad. Rahul Gandhi zindabad. Rahul Gandhi zindabad. Gaurav Gogoi zindabad. Gaurav Gogoi zindabad. Rotan Raju Hanse. Lucy Beypi. Mary Terangpi. BJP hatao! BJP hatao! Tuliram hatao! Tuliram hatao! Tuliram hatao! Chiklo jonvang September chiklo pen hedi, lake joining la-ansi ke-onglo, state along abang ke klem un-edetlo. State along klem un-edetlo, lasi hu Delhi ta klem un-edetlo. Delhi along ta kechengsi la Doctor Mansing Engti atum, labang ladak ekdom ex MLA atum, mesen mesen top leader atum join. Kopi apotsi laso program ke-en pulote hedi, lake Himanta Biswa Sarma, jitu Doctor Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister, monit atum aphan, rat atum aphan kepamanghu tap akam keningje. Je September 10 tarik lo pulote, je Gaurav Gogoi ke inut ISI pen link kedo monit abang hedi, laso je ke-proof ji 10 tarik laso alam ajoine si hala aphan jitu kepatherak mate alang ke misulia je nahok ta kele damde alam, keplengple alam, kepachobai alam pu ajoine si je monit atum abang ke hala aphan ke bisa si ning chethethe si 10 tarik September pen ke Congress along je heavyweight atum same Congress atum along nangkejoin nangkecheng. Lason ta thaksi kedamtang chiklo November chiklo tame dak lo ongdung ongpik a-ongkha atum ladak Congress along nangjoin dun. Hundreds, hundreds ladak nangjoin dun. Pini abang ta je ladak 92 families. Individual kali, 92 families ladak matro Diphu area lapen ladak Tebok Terai atum. Itum along ke BJP atum alongsi kechonghu poisa ave. Itum along corruption poisa ave. Monit aphan kevan ji tangka poisa nangpi. Laso monit aphan transportation aphan itum along poisa ave ajoine si itum ke ladak je Tebok Terai atum aphan lapen isi a-leaders atum aphan si itum ladak ke joining program pini kepilo. 92 family, 92 family pen ladak abang ke 62 ke BJP. Lapen 7 ke APHLC, ASDC pen 22 family. Laso kevang abang ke BJP pen kevang abang ke matha meme. BJP ruling party dei. Lapen anparta tangka poisa pen kenam, an kenam aphi ta, non sorkar dokok aphi ta BJP pen dak Congress along nangkejoin dun abang ke BJP atum chichi nangpo je, ahokpet je monit aphan alangtum khang un-e, tangka poisa pen khang un-e. Lasi dak nangkejoinji dopik lang itum ke mondol block level loksi kejoinpo athema, la December chiklo non sok kerot kita Christmas pirthe ketanglo pade, monit adulung adulung si nangkejoinji lapen itum ta hala AICC along un-edetlo, APCC Assam Pradesh Congress Committee along un-edetlo, district along tame itum ta un-e, monit aphan van un-e ajoine si itum ta mondol block area si PCC level along tame itum joining program do. Lahenlo pini ladak laso joining program ke, lapen non along kedo sitame je aphrang ladak ke Aam Aadmi Party leaders atum lo, alangli president lo, alangli tame ladak leaders lo, alanglitum ta chu kedamtang chiklo si nangkejoin dunlo, lapen non nelitum alongsi full fledged kam nangklem dunlo, apudi amatsi ladak ke Aam Aadmi Party atum pen ke ladak ke pavedet ahan. BJP atum along non monit atum kejoin dun tame dei, athak si join chot, aning pen join. Lapen nelitum ta alliance alam non amat ave pusitame rat atum pilo aning kehang. Rat aning kehang ateng si nelitum damji, lapen rat aning kehang nelitum aning paplengji, lapen Karbi Anglong arat atum hedi mesen a-result kevangji arni longpo, alangtum chongvai kroi pen alangtum kevangji, jitu a-election 2026 abang ke kunu point he sitame BJP aphan kepahaihedetji akam abangke, aprogram abangke, apolicy abangke, strategy abang nelitum dengpo, lapen dengvek nangkokji, mate Karbi Anglong, Karbi Anglong alongle pirthe kadokave rat atum akesung batpo, longle phelang sitame kevirpo, athema corporate atum aphansi non Karbi Anglong along ke longle phelang pi-etlo, itum aphan, laso itum longle phelang along kepachingthurji akam, sustainable livelihood hedi, kepiji apolicy abang nangtum dengde, longle phelang kejor pen there thang, laso apotsi kehaivek nangji, BJP pen paremvek nangji, lasi nelitum abangke, pot thippo, laso strategy si deng. Lang.